PSI Hetiu Chapter 32 Kaya chuan eng ang point phal lo te ma se Mrs. Bartoni te na chuan kom lui ta thawa Mrs. Bartonin ka room tura pe fel zo sa vek to a chuan mel ngai mel ngur chunga ka lo thut vung vung lai chuan tu emoni hian ka kut choron khoi thut maya ka lo phu chiang kher mai pu hameta lo ni reng chu ni in engwangin nge min muturin room haron kan le ti chu ka lo in zot le ngal zat to achan chu pu hameta hi patong tlem takani a ake awangin a du na kal theilo wang po ni ma na ina hian omreng ma ila kanin mukhat takzet Mrs. Bartoni angin kanel lawa kaya pa ani wang po ni lovin ama shim hi kaza takzet ani roma hian ni tomreng don em ni pu hameta chona ron ti sapa ma se chan dan tur ka shat lo wangin ka lo nu ringot thung he ina yo motang hian kai pu in min ron tlo ngun ta khop mai aron ti ta ka chona soidik chia he ina hian nin hi lai ka om to a kaya hi office a om lo chuan min muturin heta hian ron kal zia thina ni boina ka thlen cheu wangin pui ka ti takzet ti in dang takin ngai dam ju ka lo din hmal wata ni love hun tholi mamu alom mani a in ngai to neu na hunte mani chawa ta na hunte pu hameta chuan min sha thiam mel tak chuan ron ti a min sha thiama wangin kalom takzet ti in pu hameta hina chuan ka lo soi ngal wata pu hameta bula hi chuan ka zam ro deuh tlat thin ma se tun tum ero ka pa ang tak tak mai in ka ngai ani isha em ti pa in a wheelchair chu min hnai turin ron ti nai dewa ke chuan ka fanu ang tak takin ke en cha ka fa pa hi iti hlima nun om zia i shat fia tira mangai na om zia i shat tir bok ti ka shat hian ma se ke chuan kanor lui don lo che i thin lung khangun takin ngai thala he chung kwa nen hian in zom na hi i chu chat do ni po in ke chuan ka she thiam em thawang chuan ka fanu kamaunu eng tiklai po in ni reng bokang aron ti ta ka chuan ka pa kalome ti sapa in ka kwang hal thlopa hei wang hi lompa ti hi an hlut em na chan shom ti chang le bedon lai ber po in min nema kan thutluk na lungoi takin min pom sak bok thin kayan hetiang pa nei bi hi ka thik tak zeta van nei ka ti tak zet bok ka fanu itan ka omrengang mase kaya ril ro ero ti na lola ka do ni zaidam takin min ron shila wang hianin ka hnukte po ul lek ani chu kai po ron kal to ni chu thoma sharwal chona ron ti ngal wata kongka chu en pa in nui sang pa hianin min ron mel le ngal zewa i mangai lawani poina poi reng lawania ti pa in ka bianga chona ron fop ngal zewa ruma tangina in nor chhang ngala reilaute a kai po ron lang hal wat mai sana ke en nak chuan dar kwa lo ri der to chu ni in zan in chu zandang a in na nei tlem dew nyange aron kal mariau hian ka sha hai ruma ron lu pa in ron tingal wata kaya mela chuan phurna hlir ka mu ma se a che zia a ero atilang du ho lo thung kul takle in du thiam taka a chet vel wang hi lom ve na ina zun nanga em na chan hey ti pa in rang takin ka lo nui lui ve ngal saka vo in chu karon kalman lawa a englawanya ti pa in ka pya dewa chona ke kor ipte zen pa in ka hoina lam hoi chung chona ron ding ve ngal wata vo in hi dar si ka mu thei ni kha ni le to a ma se kai ero aboi dewa wangin ron kal ve thei lo thung Mrs. Bartoni le aidin aten min kalpuya anom phian le ngal apoi lo ti in lung oi lo ti sha tak chuan ka lo ti ngal wata kaya po chuan ka lung oi wak lo ani ti chu sha thiam ngal mai bok ale pe ka chuan meeting a om po in ka cancel vek to ang a in thlasung chuan ron ti taringota chutyang chu iti ngai lawang itan chuan i hna hi apoi mo ber ni lom ni ti in ngei om zet hianin ka lo zot khera ai ti in min ron chang muk ringot min ron chan dan te to bawang chuan ama chu kawa mel deuh ha a ka hna hi chu ave mai chawani in halumla khoi hmuna emo ka hruayang che aron ti ta ka chuan makti mel tak hian khoya ti in ka lo zot ngal wata nikinai shemayang in hnuaya ka lo hma kang che ka maya chuan ron khoi zeu pa chuan a chhuak ngal nala ole ti supa in ka nui lui ngal suklingot ani na taka chuan lo hel tung emo lo thin ring khum bak hi ka tum lem lo a chan chu eng tiang che in nge karil ru hi thak dang lama tum ti hi shat ka du wang ani chu mai ba ka kanin chen nan hun rei lo te ka nei to a chu mi chung chau chu hlim taka man ka du wang ani dar thalanga chuan ka hanin en wang wanga eng thom hnong nge ka hak ta kang
han in chei vur la ka du bok si lo in chei lo ngot donila mun chang kang tak le in chei nge ngai na min shwai le ta si se eng ti nge ka ti ta kang kan kal na tur te chu min shil that ve mai turania thomno en chung chuan ka phun ngal bulbula khwa vot bok nen ke kordum le korlum sen ka ha achunga kot fual ka hatel bok phekhok sang set ka bun tel kher boka ka soi to ang khan ka rai lai pu in theilovin phekhok sang hi chu ka bun tang thin a chan chu ka bun lo chuan ka konfi thei to lo wang ani ruma tanga ka chwa don chuan ka bek le ka muffler chu ka langhal boka zam tak chung si in hnuaya chuan ka chuk thlanghal vat bok ivarei ve kaya chuan ti hluk pa hianin a thutna atang chuan a ron tho chhuak ngal wata ka chawanya hovat ka du don nya o ti kher pa in pon lampan chuan ka kal ngal hlokloka ngoi ringin min ron zui ve ngal mai bok kan kal rei tak ema wang chuan kaya chu ka va mel le zeu thina a kut zung pui se chung hianin malam chu lo la mel ngur thung khoyang he kan kal don ti in ka zot tangengi a ka shelo ti ringotin min lo chang ani chu makti mil tak chuanin mo kalau tingal hu ringot khoi muna emo ka hruayang che ti ve sia tuna la ka shelo ti le simo he pa hi nge mo shat le ani chuan enge heta kan ti reng khwa vot ro pui si ka chaw buk nen mut ka dunia kalau ti le ngal tan ta na ani ero a khisuk du lek chaw aruk tak chuan eng thile mop special ta ka ti kalau rin ve nen ka thinarim lek to mai ti hian khowot hnuaya kan kalkol reng donim ni ti in ka zot le tangi a kongpeng lian lutuk lawa chuanin atlan lut ta dei maya ka soilo nangin makka ti takzet ka han khoi kol ngal sheka ram hnoi te po ang zoge a kaya chu hlau thon mil takin ke en kar renga ani ero malama lo mel ngur boxi chutia hlau thong taka ka omlai chuan hun zol pakhat zawzet mai kar lo ding tlar tuar na mun hi kan vatheng lol maya kan thlen ta ka chuanin ka hrethiam ngal mai bok helai hmuna hian in ngai zong ten movie an en thin ani cinema hall ang chia hi ani a ma sia in an lo na ero pona wall out takin ani mai baka thutna bi ka omlo wangin kara tangin an en mai shin engtin nge movie ke en chak ti shata phur zet hianin ka lo zot ngal wata hetiang hun hi ka kal chak thin le ka kal theilo na thin ani awangin ka lom ro hle I chala a in ziak ve ka lom ngei om zeta ron ti ta ka chuan eilo mel zet hianin ka lo ner khung hal nang ringot kha ti pa in ka ya chuan popcorn le in tur hi min ron pe a alo in ring lok sa le ve ka ni don hi kai matinge heta min shwaya ti in ka lo zot le ringot to ikal cha ka ni lom ni ti in rang takin min ron chang hal wata mai si na lo shil le to puni ma na mai si in shil lo se shat na chan tur nei lo shim ma se ka ti rual chuan khi a chok chep to nia ti pa in car hitar chu on ngal wata a vot zol pui po kha re de ngalin ka sia laugh actually mo ka ti ngal to ringot he movie hi ka movie ngai nat ber te zinga mi ni le ngal kom dana wang chuan min lo nui ngal sanga kaya lim mel sar le a phur sar mel ka mu hianin anuam tak zet votila ti in min ngai to mel tak chuanin min ron en ngala ai kalau tingal luk ringot ke en tuilo tuka hoipo ka hoi man to lo min ti boy do lo wangin min ron bezui to lem lo boka kaya ve ti po thengil tha khopin ngoi ringin ke en kara ka thil en lai hianin karil ru ala peng ne le movie a top meu chuanin ka chaw boka nyang ka ham ngal bye maya kai kau pa chuanin biak tuma ka hoi pheinak chuan tui takin alo mu hil sak chu ni in tui taka mu hil lai ka mu chuanin kanui ngal ver ringot ke ai poina lo chaw fe zo ka ni don hi soilo ma se a thil ti lai mutluk san rok khopa a om to ni chuanin a chaw ktong khong to le ti na ni mai kai thote lem no chana mulai chu ka thlirenga a nar ngul sang wa tele amit muldum tak ringot po hi en no matling karil ruwa enge moni chu ron dut ngal wata hemi pamel thatak le chelo tak je thi ka fanu pa le ka pasalani ti hi kala oi theilo zo chutia kalau in ngai to neu lai chuan a phone a thutna sira da chu ron vibrate ta chur maya a har pha ka lo ema wang chuanin a phone chu ke en sak ta ringota karin lo deuh mai in selini le bok lo ni le to thok hal pa in karing ral tir ta thaga
masi aron kol non lawa wang ero chuan kalom ro hle thung ngatinge Selini nei ren chung hianin min chelal tum tlat mai le ti hian ke min len chhuwa puyanga a ho huna Selini atilom vele thunganga ka thil ngai to awang chuanin kalu chu ka thing ngal nok noka kai hi chance ka pe mai chawani mase karil ru ero ka thak don lo ti in ke in shil ngal mol mol ringot voda ti mel ema wang chuanin hi tar ti san tumin a me na chu ka zuk bi dak daka ka tum lo de winar hon ka tum lo de me na hon chu ka met pal ta twar mai lal pa le ka ti ngal twara chu ta zet zong har lo na chi poni to lo kaya chuan in thiam lo mel ta khianin min ron en ngal vat ringot ka ti palutuk ka mu thluk lai po ka lo she lo reng reng ti in rang ta khianin thupa chu ron choi nga zung zunga a mel ka mu hianin ka nui te po ti zalit ling zok ni zana darkar insat ngi mut thupe o zet hianin ka lo zot ngal wata i min chan ngai na shat lo wang chuan mo ka lo ti ngal hu ringot darkar ni englawania voina meeting poimo dewa oma ka tum lo dewin ati rwal rwal chuan ma sei mu thu tholom ka lo ti nga zung zunga poi ka til tuk a le pe ka chuna thleng non to lawang min mu thuk sana wang hian ka thin rim lo ma se a shi sel na theng hil tha khopin na a thok china wang hianin ka thin rim tak zetani eng po chini se atlai to boka kan ho to me don em ni tia ka zo rwal rwal chuan ai thil pakhat la om aron ti le ngal ringot to eng tak chu ni ang mo ma se kal mai du thin sia hei atlai lu tuk to howatila thazokin ka sia ka ngai to boxi ngai to tak angalan ka du boxi lo ani le in min hial zel mai boxi a chawani ti hinga tinge a in pom du mi alo mai le ha chol se ka ti tak zetani ka thil ti engma boy pha don chang hlei nem ati tlata wang chonin thok hal pa in ka han thu thale dewa Selini na ron kola masei mu hil boxia lelam hoi deu mak pa chonin ka lo ti ngal sapa shil lo chon ke in thiam lo don wangani naktu ka ingi ti don thil dang chu aron soi tak de ya wang chonin ka sangal phat ringot Selini hi pe hela tumani ti ka sia Selini han tuna han kanom dun ti ashe lawani mo aron kol dana che khan ngi omjet chonin ka lo ti le khera ashe dangai hleinem alo ti sam e ringot ma se kala lung oi thei chuang lo naktuk chu huni nei chuan aron ti dek deka ka nei lawang ka lo ti ngal hluk ringot ani engi ti don ti in rang takin min ron zot le ngal wata na ka zongang rang tak hianin ka lo changa asha thiam lo mel tak zet mo vin se thiana ron ti ngal hluk ringot na chu eng wangin moi zonanga aron ti le ngal ringot to ka zong thei lovem ni ti in vin se thianin ka lo chang let ngal lara the ma se I ka soitum jok chu inaw ne na hliam em po la re ma in engwangin nge na tho chui du deuh thu ta ti in min ron zot khau peka ke le dar si ka chomangai lom inu te na hian kum khwain kanom thei hleinem ti in ngei omjet chuanin ka lo chang hala a mela tang hianin a lung oi lo ti sha thei chutia poisai du ani te chon ka piang che I du za za chu ka piang se ma se nai thok tur ani lo aron ti le tlat to kai ka lo ti ngal tuara I poisa hi ka du reng reng lo ka lo ti chun zom ngal zat bok min nei chan ber ani lom ni aron ti le khau peka chan ka tuma ma se ka danga ok tlat le to thudi ka soiti ka sia ma se ka thinarim tlat bok si tuna hian asum wangin ka len chwa pui lawa asum wangin chance ka pe bok hek lo heng thil zong zong ka ti chan chu ka hmanga I wang zo kani ka tiama che engpo ka piang che engkimin pe ka hwam tur thu chu ron soi le zat to a ni e kai hian engkimin pe ka hwam ti ka sia ma se a hmangai na hi min pi theyang em ti ero ka shelawani chu sumin min lei tu melo mi tuitling pang chung chanin ka khingal suka karil ruana tak zet engwanga asum du anga min ngai tlat nge moni le ai chu chu ka soi tu mani lo aron ti ro ro chuan ani chuan I sum chu chen la min kaltir to ro thin rim tak chunin kara tang chuan ka chhuang hal hlok hloka thli tho vot vur tele vur ta seng seng te chuanin kamul thi te po anti ding ur ur theilo mole kaya po chu ron chhuak ngal wata keila ka thin rim lak lo bok nen ka kal taw hmut hmuta min ron zui ti ero ka shekar thung
kara ludro thupe o se thianin ron tile to engwanga thumin pereng nge moni le athu thuin katum to lo ikar man to takhi ka phul ave ngi se chuanin kalau tingal wata malam kapan ngar thung lola ti twar pa in min ron kwai her ngal soka soidik lo ka nem ni idu ber chu sumani lom ni ti in min ron zot le zata ni e atira kha chuan sum chu ka du lom ma se tuna chuan ni to love chu tiang chuan eng tin ngei soi thei jok ti in ring se thianin kalau chang le ta thin rim tur chu ke ma jok hi ka ni sin shep tak chuan in hel bai reng lo hianin kan thei thlot lovem ni ti pa in a ding renga kai nen kan dun to hi chuan kanin hel bai lo le kanin ti thin rim nge ngei chu wang tak chuan lom shan kan ngai na chan dun tura ruat kan ni lo kai min kal thir to ro ibula hi ka kham to tak zet ti in ngei zet chuanin ka chang hat ngata a mela chuanin nungai na ka mu thei kun lap pa in ka kut chu zoi mang hianin a tha thangal riai rei rungot kara ludro ka thang che ti pa in min lu san dei ni chu eng thil nge ka soi hetianga thut le khwa vot bok nen hetianga din ring hianin zia nei don lo ti ka sia ngoi ringin ka valut le mei boka min ron mel ei lau chakzetin atlan chong hala kanin bele to lo shim shim hetianga ta ka chuan nom ka ti chia lo government le shek shek china bia ka hupur takzet chutia kan thut ngoi kar lai chuanin ni kan min ron kol hlo mai ma se eng wange ni ta ang hello nik ka yarun lui nan chuan ring set hianin ka ti khera ma se thik ang poina lo a dana tidang lam du ei lo lola hei ipa hianin thin thlak tu tur chu mu to a ani mo kalau ti ngal to ringot kalim mela wang chuan ka ya chuan min ron mel ngrum nge mai o akal tlong te ni chuan nak tu ka zai ngal thei ni ang ma se tes neu ne wala boka ni ka chuan ron ti ngal wara ka thu sia chuan min ti lom tak zedani ani chuan nak tu ka kanin mu theyang ti ro ka ya chu ka wa mel ngal zewa ron hoilo ma se ka tonga ngai thakar ti ka sia ole chuan thil pakhat ni kana ron ti le ta ka chuan kalau thong ngal ringot soiro thin phu dep dep chuanin kalau ti ngal wata ipa kalpo hi thlaka ngai dona aron ti le tamai kapa thin thak hi ngaya akal le zel po mo ma se ama khanan soi si lawa ti in rang takin kalau zot let ngal wata engkim nak tu ka shilang che lo lungai lo la ti in ni ka chuan min hnem te ma se zia lo kher mai nak tu zana dinner ei dun paina ni mai ti in kaya sha tur kher chuanin ka ti le ngata dinner ei pui turin ka soma wang chuanin angoi de wangwanga makati deu te poni mana ole fan rai hianin a ron ti ve mai boka kapa thin thak na tur chu ka hmu to boka ka thode uai mai ma se engtin nge akal hi ni ve ta ang anzai don boksi khoi tangin nge poisa ka nei ta gang in kan thlen chuan kaya chuan ngoi rekin min chuk san deya in chunga alut ngal de iringot ke ero chuk lovin kara chuan ka thungoi reng thung kai hi ka dil thei boksi lo khoi tangin nge poisa chu ka nei ta gang karil ru ha tak se thani lelama darsi le kapa lelama kai le silini engkim mai hian karil ru ti ha velvek ka kut noi nok nok pa in ka chuk ve wata man mo takin ina ka tlan chawhal dor bok in chung ka lu chuan tu mel ma mu tura lo to lo khoyange mo kalman de ile kaya chu arukin ka jong kwal deu na ma se hetiang in zawlu tu ka hi chuan ol sam takin ka mudon lo ti chu chiang reng eng thil nge mo ka ngai to le adu du dani na theilom ti sap pa in room a chuan ka lu san daya room heater chu ka chhuah donin ka off lo ni mo room chu alo lum bat to maya ka kot for rit je chu phelin kau tha chuan ka the thal ngal to pa anwaya ka kor hak po chu thak tumin ka han in phel ruak ngal tong ringota iwarei ve o ka sha dwa chuan ka phu chiang kher mai ka kor chuan ka in khu ngal wata dim light pakhat chau ka on bok nen mi anom ti po ka lo hmulo reng kai inge hetai ti ring set hianin ka win ngal twara athim china kau cha lo thuran chu ni in atlai to si wa ho to ro ka ti ta ga chona thau thuta khuma chona mu ta de mai hey inge ti a thawat ro eng ang point ti te mai la kariak don ron ti ngal muk ringot aril ro so son lo mel tak zet mo alo ti ngal hu ringot soinon kheranga yem ni
ngei om se chon ron ti le to he pa hi nga tinge mo angei om thiam em em mai le ani chon nga tinge he ta kher room ro ka tam he sia ti in ka lo zot ngal wata helai kher kher hi lom ka du aron ti le kher to he pa hi nga tinge mo kher em em mai le ani chon room danga ka riak mayang ka ti ta ka chon ka shat so lo chon room dang password ti shat ka ring ho lo mai aron ti tamai ka van ning tak chabi emo thil dang tam tak man tur om reng sia nga tinge mo password ta kai kher kher vek le ani lo point in hnuai ani mai lom ti in ngei om se chonin ka lo chang let ve a in hnuai chu vot khopang le heta ka bula lo mu mai ro ka lo kwa lu mang che aron ti zui zat bok adu chon anghal thei khop mai teu lo ti pa in pajama chu ka hanghal sok soka kau cha chut pa in ka coat fal chu ka sin ngal luna zan khwa in heteng hian ka om don chu ni sia zana rei khopang le tuna tangin ka khur ngal bo bo to chunia ngoi ringin ka phone games kaya te launch thar ber kha ka khel ngal mol mola hun pai na na thatak zet le ngal eng games nge ti pa in nai zeta ron kun pai na ron ti tamai lalpa le ka phut e ma wang chon ka lo ti ngal tuara khatiang khan ron ti thu thu to su lungphu chola min thi thi ri tu mem ni ti in ka lo win let zek ringot thureng lo khan mu to ro aron ti rol chuan ai I chwa ma lo chu ka mo lawang ti in ka lo chang let ve tlata ani chuan dar si thalak hi keima chawin ke en mayang aron ti le khau peka ingting nge dar si thalak te chu nei theile mo khoi tengin ngei nei ti in ka lo zot nga shuwa dar si mu chak na ka lain min tingai le zo vek chu chu apoi mo berem ni ngei om zeta min ron mel pa chuan kamut na lai tur chu han beng ngal thak thaka heba hian dar si mangin min blackmail atum ti na ni mo naktu ka mu ve thei tholom ti in ka lo chang hal wata aruk tak chuan dar si ka mu chak tak zet iti thlate chuan ti paina ipad chu han met eng ngal kher boka aswal thiam ve ngot mai ole a tha e dar si ka mu chak bok nen abula mu dringot ani boka ti in ka wamu phele tangi nge a aban kham pa chuan nom sa je thianin ka mu ngal dar dara akut le lama ipad a king tel bok engtin nge nei thebi ka tia ka zo chuan doctor ka dila lom alo ti sam e dringot dar si thalak chu han met chwaka kanau te hi ka bula mu turani sin mole mase keima wangin ka bula po mu theilo chu ni sia a ke te hi mo em ente khi anui sen sen mai ti bain kan pani chan ka han nui dun le hak chena nute ka pek live video te le thalak te chu alo nei veka keive thung chuanin an lak lai pok alo shelo thung amil tha ti ro akha tok chuan ka tile sap chena ka chau chang le ilaka beidon ka du rum rum lai po in ti hian ka ngai to ta a darsi po in dam chok turin beidong lovina be chang changa engtin nge ke hian ka beidon san de theyang chu ti hian ka ngai to thin chu wang chuan he khovela ka nei hlu berte pani hi nei let le ka tum ta ni ngoi ringin ka ye chu ke en kara ani po in ka mi ta tak chuanin minon en ve boka ti ringot hi chuanin ka niam le ngal mai don hian ka sha bum ka ni to tur ani lo lola har chhuak vatro mang thale lelam hoi mak pa in kamai mi ching ngal de ya mui pet fan fan pa in ka in hom ro a kaya bula hianin ka le don le to tur ani lo kananon le ani chuan engtika ma ka hliam te hi adam le to ngai lawang ti in keima le keima chu ka in shil ngal mol mola